Tiffany tang hi December ni rukum sangkhat sakwa somriat pathuma Shanghai China pianga ama hi Chinese actress le model ni in fit nga le inchis riat sangani. Tiffany tang hi atlerol chhuatir achangin modeling lam hi atui ve shimshima ama sang cha a melina zirboka model emo actress ni tura thuron petuanga aviawa tichuan modeling lam ati chhauma saphota competition ate atel china anua model anga alar chhuat nuwa film siam shin tu ti hau chuan aron zong chuak ta kumsang ni paruka chang acting hi alu chil chanani a film san masak ber chu fangmen lau ti ania kumsang ni pasaria TV series pahnia in lan le The Story of Zeguan le Spring Comes Early in Grassland ati achang le a tin amel chat ema wangin mipuya hip na sa mipui chaw ni lawin milar dang te po in amel chat na chu an lo mangchang kai viau thawa zai thiam hawin an music video model atan an mangchin bokani kumsang ni pasaria Farewell for Love a changa hei hi alar chhuana film nin loman hlutak tak po don pha kumsang ni pakwa a Chinese paladin chia changle in he film a chana wanghian international star ani phani tichuan kumsang ni pakwa a The Storm Warrior a changa he film hi chu US box office lama ache chang reng phiana kumsang ni soma Taiwanese action TV series Pandame na changle a tichuan film shang shang a in lan chunzom ta zelani Tiffany tang film san na hit le mai chu My Daughter ti ni a he film a hian ache chahle a mitam takril ro ni a alar zwal pha mai ni lovin China rama actress zinga chuan abera kai pha hialani Tiffany tang chu Zwan Wandsworth Scar of Sky a changle a he drama hian online in mi billion ni chuang en a hloa ama Tiffany tang po sumlama ati hausak bel pha Chinese actress zinga hlo sang ber pol ani phani tin mizawin ama kan mel shot na ni theom The Princess Wei Yanga achang tunu berani a hei phei hi chu online in mi billion som pariat chuangin an ena tin The Princess Wei Yang hi kumsang ni som paruk chung khan Chinese drama en hlole che chabera thanani a sum hailut nem ber ani bokani Tiffany tang hi Taiwanese actor Roy Chiu ni ani ngai zong china mase kumsang ni som pathum khan anin chen thu hi puan ani Roy zo hian Chinese actor Luo Jin ni ani ngai zong velia ani pani hi kumsang ni som paruk khan ani ngai zon thu confirm ani a October ni som ni pariat kumsang ni som pariat khan anin nei ani